wabarakatuh. Vlog Syekh Man hari ini ke Komplek Wali Nanggroe bersama teman-teman. Ya, nantikan kami di vlog Syekh Man ya. Jangan, ni gelap ni. Ha, jangan pindah lain channel ya. Ha, lihat kawan-kawan nanti gimana pesannya ya. Dah, kiban acara jak peungon ngon prewed. Leumoh aneuk muda. Leumoh aneuk muda. Kok saya? Mantong pajan mita dua. Alah, bèk tanyong ni pajan. Hanté syarat dah. Oh, secara lagi ikut perkenan caleg je. Lupa nikah tu lah motor. Oh. Karena mempelai laki-laki. Ya, ya, ya. Beres berarti ya. Mudah-mudahan trok nyan kamoe lom. Amin. Doa mantap bagah, bro. Ma, awak droe kiban noh? Nyak peungon prewed droe baru kah? Peuplueng bu, atau peuplueng até? Bu até ureueng. Oh, ureueng. Oh, peucit, berarti jeuet telepon rumoh. Hah, bèk tadi that bau. Ada kam ka nyang? Ka lapar. Okey, ka lapan. Rupa jih ka lapar. Cuba itu dah. Hana 2000 peue rumoh. Kiban? Cie, nggak ada pesaingan. Cie, nggak ada pesaingan. Oi deh, bunoe peugah hana, nyoe kana aku tu. Deungon nyang intat gob kan? Hah? Alhamdulillah, na ada droe. Meuteumé ada droe. Lagèe bak pike-pike gadoh nunci nah. Ha, lheueh bak pike-pike ka meuteumé ma. Rupa jih peue keu bak geulinyueng. Nyoe lam komplek Wali Nanggroe. Kamoe jak cok prewed. Ha. Abak cut bang kak nyoe. Ha. Ha. Bang ipar bang nyoe. Nya. Bang nyoe nyang beutôi. Ayo. Leumoh lheueh hai beribu. Sepupu adek je. Ha, sepupu adek nyoe. Ha, dara baru sepupu droe jih. Nyoe. Ha, ha, dara baru. Ha, sepupu droe nyoe. Lo rikot. Ha, lo rikot. Ha. Ha, na deuh, na deuh, pi. Ha, deuh, pi. Ha, nyoe lo rikot. Jak beungon. Bu pih hana bri cit. Awaknyan hana pajoh bu lah, hana pajoh bu cit. That pih tu. Kaku, assalamualaikum. Ha, dah kadu, mau pajoh bu lé. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.